Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana uleh Allah nyang ka geupanyang umu tanyoe sehingga geutanyoe ka trok malam nyoe, malam 28 Ramadhan. Rahmat dan sejahtera sabe-sabe uleh Allah geukirém kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam kesempatan nyoe, sebagaimana sama-sama geutanyoe maklum nyang bahwa malam nyoe kelebihan tarawih malam 28 Ramadhan geuangkat uleh Allah keu gobnyan 1000 boh deurajat dalam syeuruga. Kemudian malam singoh, malam 29 Ramadhan, geubri keu gobnyan uleh Allah pahala ukuran 1000 geuh haji nyang makbul. Jadi, kelebihan malam singoh, jadi ka geubri pahala bonus daripada Allah, geubri pahala ukuran 1000 geuh haji nyang makbul. Sebagaimana sama-sama maklum, nyang bahwa haji nyoe salah saboh daripada rukun Islam nyang keulimong. Kemudian ketahuilah bahwa sungguh ibadat haji adakala fardhu ain ateueh ureuëng nyang gohlom geukeureuja haji meusagai, tapi deungon syarat-syarat, antara laén beumampu untuk jak. Ataupun na cit huköm jih fardhu kifayah ateueh seuluruh ureuëng Islam untuk menghidupkan Ka'bah tieb-tieb thon beuna sigoe. Nyoe fardhu kifayah seuluruh ureuëng Islam untuk peuudeb Ka'bah. Ha, tieb-tieb thon beuna sigoe. Meunurot geupeugah lam saboh hadis, seusunggoh Baitullah Haram ataupun Baitul Haram geuhaji keupada Baitullah nyan tieb-tieb thon 70.000 manusia. Apabila kureueng manusia dari 70.000, geusampoereuna uleh malaikat. Geusampoereuna lé Allah uleh malaikat nyang tieb-tieb thon beuna 70.000. Keumudian mungken thon nyoe haji hana meupeue lom, kadang cit hai bijak, keu dikeureuja lé ureuëng Arab mantong, geusampoereuna sampoe trok 70.000 uleh malaikat-malaikat. Apabila ka leubeh manusia dari 70.000, nyoe Allah akan geupeulaku peue nyang meukeusut Allah. Artinya, boleh jadi, walaupun ka sampoereuna deungon manusia, geutamah lom lé Allah deungon malaikat-malaikat. Nyang pokok tieb-tieb thon fardhu kifayah menghidupkan Ka'bah oleh manusia. Kemudian, dalam keulebihan geutanyoe malam nyoe, malam singoh, ukoran 1000 geuh haji makbul, nyoe hanjeuet keu haji Islam. Nyoe pahala mantong geujok lé Allah. Teutab bagi ureuëng gohlom jak u haji, apabila na mampu, hanseb deungon taraweh malam singoh. Ha, kemudian, meunan cit na huköm, ha, masalah keureuja haji nyoe sunat. Tapi sunat nyoe khusus keu budak-budak dan khusus keu aneuëk miet-aneuëk miet. Meunyoe keu geutanyoe, walaupun ka tajak meuploh goe, nyang kali nyang keudua lhée nyoe teutap dalam huköm meuhidupkan Ka'bah. Teutap dalam huköm fardhu kifayah. Jadi nyang na sunat nyoe keuh bak budak-budak, kareuna awaknyan cit hana wajéb haji, dan bak aneuk miet-aneuk miet. Kareuna fardhu kifayah hana meuhadap keupada budak dan aneuk miet. Ha, geutanyoe walaupun ka lheueh goe tajak, rhot ateueh nama meuhidupkan Ka'bah, rhoh lam fardhu kifayah. Jadi bak aneuk miet nyang na surah sunat, kareuna hana meuhadap fardhu kifayah teuhadap aneuk miet dan budak-budak. Oleh kareuna demikian, han gugur fardhu kifayah deungon jipeuudeb lé aneuk miet dan lé budak. Atas nyang peundapat nyang muktamad, nyang kuat, dikeureuja lé aneuk miet, ijak haji lé aneuk miet, dihaji lé budak-budak, gohlom gugur ateueh geutanyoe ureuëng mukallaf. Saban lagée seuôt saleuem. Ha, seuôt saleuem apabila ramé-ramé geutanyoe, nyoe seuôt nyoe fardhu kifayah. Diseuôt teuk lé aneuk miet mantong, gohlom gugur desya keu ureuëng balek. Meunan cit seumayang jamaah, tadong bak ureuëng peugah fardhu kifayah. Dikeureuja teuk lé aneuk miet, ataupun dikeureuja teuk lé budak-budak, gohlom gugur fardhu kifayah bak ureuëng balek. Ha, kareuna seuteulah saboh huköm jamaah nyoe, na peundapat ulama fardhu kifayah. Hana soe peudong jamaah bak teumpat ék lahé syiar, keucuali aneuk miet nyang peudong, ataupun budak-budak, gohlom gugur keupada ureuëng balek. Meunan cit Jumaat. Hana peudong lé ureuëng balek, peudong lé aneuk miet lé budak, gohlom gugur wajéb ateueh ureuëng balek. Keumudian, oleh Anas na geuriwayat saboh hadis, Nabi na pernah bersabda, "Ya'ti 'alan nasi zamanun yahijju aghniya'uhum lin nazhah, wa awsatuhum lit tijarah, wa qura'uhum lir riya was sum'ah, wa fuqara'uhum lil mas'alah." Wa lidzalika qala Umar, "Al wafdu katsir wal hajju qalil." Ha, oleh Nabi neukheun bak saboh hadis, akan trok di ateueh manusia kheun Nabi saboh zamon. Nabi hana peugah tanggai, mapeue ka trok, akan trok kheun Nabi ateueh manusia saboh zamon. Lantaran Nabi geuteupeue gobnyan awwalan wa akhira. Nyoe rahsia keu peuleumah lé Allah. Jadi akan trok ateueh manusia singoh saboh zamon. Yahijju aghniya'uhum lin nazhah. Geujak keureuja haji lé ureuëng kaya-kaya bak zamon nyan untuk keuhiburan. Nazhah untuk hayeue-hayeue. Geulantoe tajak u luwa nanggroe, tajak u haji mantong. Keudeh nyang meu'en, kon ibadat. Ha, nyan Nabi peugah. Jadi ureuëng kaya-kaya jak u haji untuk jak meuseunang-seunang, jak meuhayeue-hayeue. Ha, kon lé keu ibadat. Nyoe akan trok Nabi peugah. Pi tanggai neupeugah Nabi. Wa awsatuhum, ureuëng-ureuëng nyang seudeurhana. Kon ureuëng kaya-kaya, lit tijarah untuk jak meukat. Jak mé barang, trok keudeh bloe barang, barang dih woe keunoe lom untuk jak meukat. Nyan Nabi peugah. Wa qura'uhum, qari-qari mereka. Awak nyang jeuet-jeuet hafai-hafai Quran. Ha, jak cit keudeh u Arab, lir riya wa sum'ah, untuk riya peuleumah bak ureuëng laén. Ha, gobnyan bak hasil nibak qiraah hafai Quran, bak kari-kari trok keudeh u Arab. Wa sum'ah, dan untuk mita rampak. Ha, mita gah, mita gab. Wa fuqara'uhum lil mas'alah. Ureuëng gasien-gasien bak masa nyan jak u haji, jak mita-mita seudeukah. Jak mita péng dih. Ha, dong keunoe seudeukah sagoe nyoe, seudeukah sagoe jéh. Ha, nyan Nabi peugah akan trok zamon nyan. Ha, tapi tanggai nyoe gohlom peugah. Hana peugah Nabi peue ka trok. Walidza, karena demikian keadaan manusia watée nyan, geukheun lé Saidina Umar, "Al wafdu katsir wal hajju qalil." Rombongan jak u haji ramé, Tapi nyang jeuet keu haji miet. Ha, meutunoh-tunoh jak haji, ureuëng kaya trok 10 goe, trok 15 goe, lin nazhah. Nyan peugah Nabi. Ha, geulantoe jak ho laén, jak u Arab mantong. Jadi, untuk ka hayeue-hayeue, jak mita seunang-seunang. Jadi, jamaah ramé keuneuk na umat, nyang jeuet keu haji miet. Maka deungon keuleubehan geutanyoe, malam singoh hana payah jak u haji. Leubeh-leubeh thôn nyoe mungken cit hana ibi jak. Ha, berarti keuleubehan malam singoh, seolah-olah geutanyoe beulanja hana habéh, teunaga hana that brat deungon taraweh, geujok pahala lé Allah 1000 goe haji nyang makbul. Tajak gohlom tiep makbul. Leubeh ureuëng kaya jak, jak mita ka hayeue-hayeue. Ureuëng seudeurhana jak meukat. Ha, ureuëng kari-kari ria, ureuëng gasien jak mita seudeukah. Ti deungon keuleubehan malam singoh, tapi nyoe hanjeuet keu rukon Islam. Ha, bék mada jak tanyoe haji, jak taraweh malam singoh. Nyoe teutab ureuëng nyang mampu teutab Islam, haji nyoe rukon Islam nyang keulimong. Tapi nyoe bonus Allah. Ha, geubri lé Allah cukup le. Ha, dah hanjeuet ganji bék tuwoe-tuwoe lagée Imam Syafi'i. Ha, bék tuwoe-tuwoe. Tungkat rubah Imam Syafi'i, tungkat rhot, dicok lé ureuëng laén, dijok bak raja gobnyan, geujok ongkoh angkat tungkat nyan 75 manyam méuh. Nyan manusia, apalagi Allah Taala. Allah kaya. Geutanyoe gasien. Maka jih bonus Allah nyoe, nyoe bék jeuet keu ragu-ragu tanyoe. Kon gasien Tuhan, lam geudong Tuhan, hamba geucok hana habéh-habéh. Ya, berarti lam geudong Tuhan nikmat-nikmat idéh hana habéh-habéh. Maka jih nyoe dum geupeuék seumangat geutanyoe. Ha, sebagaimana peugah lé Rasulullah, deungon taraweh malam singoh, le that geujok pahala keu geutanyoe. Kemudian seudeukah ikhlas malam baroe, malam 27 Ramadan. Ha, seudeukah malam 27 berjumlah 4.268.500 rupiah. Ha, 4.268.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.